Мәскәү башкортлары ситтә торып калмакта булды. Башкортстанда һәм республикабызда ситтә яшәгән барлык милләттәшләргә Мәскәү башкортларынан кайнар сәлам! Кайгы Юнус. Йырдарыма кайтам. Кайтам. Йырдарыма кайтам. Калып тур һин гүзәл башлар. Мин һеҙҙе бит бер ни булмаҫ. Һин шаулар минән башҡа. Башҡаса булмай. Мин тупраҡтан, ерҙән яралған. Ерҙә тыуып үҫеп, ерҙә шаулап, ерҙән йыйып-йәнеп көс алған. Камилә Хәсән, тағы көндө һәләк иттем. Һиҙмәй ҡалдым бушҡа үткәнен. Бәлки шулай йәшәп туймаҫһың да, был ғүмерҙең үтеп киткәнен. Туҡта ваҡыт, туҡтамай ваҡыт. Тик бер һин тораһың туҡталып. Ә ул һинең һәр көнөңдө уҡлап, уса алға, Көтмәгәндә шундай ҡыҙҙар осрай, шундай ҡыҙҙар. Ят та үл инде. Ниҙәр уйлап, ниҙәр кисергәнде, үҙең күр ҙә, үҙең бел инде. Алыҫ-алыҫ йондоҙ, һиңә ул ҡыҙ. Төшөңдә лә осоп етмәҫһең. Төшөңдә лә көнләр кешең барҙа, төш күрергә баҙнат итмәҫһең. Минең исемем Розалия Фәхрисламова. Ни ғәләмәт шашып йәшәйем мин. Көнөм эштә төндәрем. Йоҡо мине бик яратып етмәй. Таштан ҡаты ятһам меңдәрем. Ғүмер ҡыҫҡа, ә донъя шундай матур. Артҡан һайын арта ҡәҙере. Барыһын да биреп ҡалыр кәрәк. Алмаҫ элек мине ҡәберем. Беләһегеҙме, мин ҡышты һағынам. Шуның өсөн мин Тәүге ҡар тигән шиғырҙы һайланым. Тәүге ҡар, ҡыш көнөн ергә хәбәр итеп, ойоҡ тотоп яуа тәүге ҡар, ойоҡ тотоп яуған ошо ҡарҙа күп мөгөҙлөк тип сафлыҡ бар. Ташлана ла шулай ҡара ергә, тәүге ҡарҙың тәүге бөртөгө, төшөп етмәҫ иреп яна, тере ҡалмайынса бөртөгө. Ләкин күптән уның артынан уҡ ҡаршытҡалары ла ергә ташлана. Һәр ҡара ер тотош аҡҡа сума, һәр үҙгәреш шулай башлана. Мин Алибаева Миләүшә «Бәхет» тигән шиғырҙы ятлап үткем килә. Нимә һуң ул бәхет? Ҡыҫҡа бер һүҙ. Ғүмер буйы төшмәй телеңдән. Ғүмер буйы шуға ынтылаһың. Ғүмер буйы йәнең тәнеңдән. Теләгәнең ошо бәхет ҡошы. Сымбулатов Батыр, Рами Ғариповтың «Саған» тигән шиғырын һеҙгә ятлап ишеттергем килә. Күрә күктән көҙгө ҡояш, буйыға бер ҡарт саған. Бар япрағын ҡойһа ла ул, өс япрағын һаҡлаған. Һаман да ул нурға тоймай, күҙ төбәгән ҡояшҡа. Ә ҡояшы һирәк ҡарай, йылытмай инде башҡа. Ҡайҙалыр һин, бына минең кеүек, хыялланып ҡайтып киләһең. Күрәм һине, күрәм күңелем менән. Йә уйнайһың, йә һин көләһең. Ғәжәп бер моң һинең тауышыңда, ә күҙеңдән ялҡын һирпелә. Белһәмсе мин, ни килгәнен хәҙер, татлы уйҙарыңдың иркенә. Әллә йәшәлмәгән көндәребеҙ күҙ алдынан һинең уҙамы? Әллә тәүге малайыбыҙ беҙҙең кескәй ҡулын һиңә һуҙамы? Ауыр булыр һиңә минең менән уртаҡ яҙмыш бүлеп йәшәүе. Юлымда бар тау-таш, боролмалар, күк күкрәүе, йәшен йәшнәүе. Ауыр булыр һиңә минең менән. Зарланырһың бөтмәҫ эшемдән. Яратмай тип бәлки шикләнерһең. Ғүмергә дуҫ, яҡын кешеңдән. Ауыр булыр һиңә минең менән. Тик булмаҫ һис һиңә күңелһеҙ. Һинең менән мин сабый ҙа булам, һәм таба ла беләм көлкө һүҙ. Мин халҡымдың сәскә күңеленән, бал ҡортондай ынйы йыямын да йәнле ынйыларҙан, хуш еҫле бер тәрән ҡоямын. Шуға ла мин беләм тел ҡәҙерен, бер телдән дә телем кәм түгел.
Бөтә дөнья башкортлары. Имен булыгыз, бай булыгыз, бар булыгыз. Туган илегезнең кадерен белеп, бер касан да онытмаенча, икән аман кадерләп кенә Башкортстанда яшәргә. Бик шәп тышта, күңел асты тойды микән, рәхәтләнеп шигырьләр һөйләп, йырлап, бейеп, күңел асып, һәр кайтырга ина. Безгә сәлам. Бик шәп киз булды. Эй, рәхмәт. Зур